Yago, A revolución industrial. As fábricas. 3, 2, 1. Dende a revolución industrial. Lo sabía. Non, falso número 3. Espera, que me está poniendo cara. No, es que Yeray, Pasou así, si no estamos. Es que Yeray está poniendo cara. Onde foi reintroducida. Ai. Es gafas. A flora do Corrubedo é moi variada. Queredes vos sentar ben para que non estorben as sillas, por favor, facendo ruido. Estar quietiños. Este ano hai 15 especies en perigo de extinción. Pode haber. Pode haber 15 especies en Volvo a empezar. Si non. Empezaron a pagar sempre as fogatas. Moi ben, moi ben. Va a haber muchas tomas falsas de Debate de hoxe. Adeus. Ben, moi ben.